Salamo e valu. Ua vi ia Yehova ona ngā luenga. Ma le usupese i le kata o le salamo ta vita. Yehova e lo mātou wali i. E sili lava lo usuafa i le lalolangi umalava. O oe lava ua e whaasili lo vi inga i le langi. Ua e whaatu mawina le vi inga i mutu o tama mea ma tama whesusui. Ona o e whaasaua i ante oe. Ina ia whaanofo sao ina le uaita ma le uatawi masui. A ova ai antu i lo langi. O le ngaluenga o tamatama i lima. O le masina atoa mawhetu na e whaia. Sea ea le tangata e te manatu mai ai i a te ia. Ma le atali o le tangata e te asiasi mai ai i a te ia. Awa ua e whamaulalo ane te isi o ia i angelu. Ua e whapale ina foi o ia i le mamalu ma le matango fie. Ua e fo ina ia te ia le pule i ngā luenga ua au. Ua e tuina mea umailalo na vai. O lafu moe ma povi umalava. Atoa ma manu vai wha o le vau. O manu felelei mai o le sami. Ua tataa i ala o le sami. Yehova e lo mātou wali i. E sili lava lo suafa i le lalolangi uma.